na. Qhov muag ntshe txiv ntxawg xav tias peb paub caib kuv yog o tuaj caij no, yog kuv niam tau caij koj caij tsis tau koj caij. Muab liam kuv. Kav tib pom ntoo tej tib tau caij, kuv xav tias o paub caij o tuaj caij. Ua li thiab, tus yog thaum tsav hluas tsav caij tsav keej tsav peb ntaus ntaub peb tig muaj ceem os, peb tig ntaus muaj ceem. Cuag ob tog twb yuav nyiam nyob nyiam. Cái áo này với cái áo này với cái áo này nhá. Vâng. Cho nó một cái quần nó đang mặc rồi. Vâng. Cho cái này cho nó sọc trống. Cái này, cái này tí nữa về tao cho nó đi. Qua đi. Vâng. Tao qua này cho nó mặc. Ntxog koj maj cav ne. Peb tias kuv twb nrhiav tau khaub ncaws kuv puas tau. Khaws tau ob lub txig, xav nim ua kev. Peb dab neeg tau los tias nej ua khaws tag, ib tsam peb los neb los neb khaws nkaus lub seev. Tab tsis khaws lub seev os, wb zuag cov xav nim ua kev, ib tsam leej twg tau muab nqa ua si. Kuv nim suav kev peb nqa ne yom, es peb muab tso lawv tuaj lawv muab nqa tau. Xav nrhiav tau, xav nim rov qab tau nqa tau hwv tau, leej twg coj muab seev nqa ua si. Thov peb khaws ntej ntais tiag. Peb khaws cov zoo nkawd lawv pug. Lawv hab yog lawv tias tso ib tsuj ib tag mam nqa no. Peb txawm ntseeg ntseeg lawv peb nqa ib lawv tuaj, lawv khaws tag peb tseem khaws xawb ib chim tias lawv khaws tag. Thov mas lawv nqa tsis ntau kawg tiag yom. Nyiam khaws tau peb twb hnav cov hauv. Tej lub tshiab kawg. Ib cov twb vim ntxim hnav li. Hab yog nws ho loj ntau ntau ib cov, tej lub tshiab tshiab tshiab, tej lub tshiab. Peb tsis muaj neeg thob kav. Peb cab maib tuaj thob maib. Maib mas thob tau kev tsis tshua tuaj tsheb. Xeb nej tus me ntxhais mus daus no yom. Pov puas yam, pov pov qhov kwj coj koj tuaj thob. Ho tsis coj pov lub nrad li. Koj daim sev ua tus no los ua tus ko no. Saib kaum. Teeb ib co pa tsaws ntug. Yuav tsaug zog li ces yuav mus pw tiag tiag lam tuaj. Peb li no peb tau. Ua kawg hais li phim peb.